Ojofa Oliver is now revoked. He also swear put. If it is not a cultural thing, what will make a king find something so alarming to come out and lay curse on it? They see it as normal. It was so alarming to the extent the king has to gather his king's men to say, "Uh-uh, let me come down from my throne and see through to this." And he did. Eware the second swear juju put for people wey dey traffic people for Edo State. They see it as normal. Even people that were trafficked are dragging me. No be juju be that? You no see say that one na cultural thing? You no see say that one na belief wey dey centuries? That one na belief wey dey family. That one na belief wey dey generation. You no know say na him be that? You think it's easy to break just like that? You think it's easy? I hear some of you. Ye boy, u vbe dan ye video wẹ igbeaga cultural, wẹ ọrọre culture ima ni vbe Ẹdo. Ọ gua yọ ni, wẹ sẹ. Okay, ọni, ma ma sẹ vbe ka vbe ta ẹmwa. Ma i je ready ma ka ta nẹ ẹmwa na. My brother, ọtẹn mwẹ ne ọ ghan. Dẹdẹ ne Ẹdo suẹn gbe igbeagia, a ma wẹ igbeagia ọre cultural ghi ma. Dẹdẹ ne igbeagia rre, dẹdẹ ne igbeagia rre easy. Nana miẹn wẹ ashawo rre culture ọghe Ẹdo. Vbe ashawo ya rre culture ọghe Ẹdo hẹ, dẹdẹ ne igbeagia rre na. Igbeagia vbe Ẹdo, ọ i sẹ 60 years ya ne iran ke gbe igbeagia vbe Ẹdo a. Vbe imẹ wanrre, mẹ ma, in short, mẹ a rẹn o, wẹ ma ne Ẹdo, iran gha gbe igbeagia o, but wẹ ma ne Ẹdo, ma ne Ẹdo, ma ne unu ne wa zẹ Ẹdo na, wẹ ma gbe igbeagia. De emwa na wẹ vbe ẹghẹ ne imẹ kha na, egbe ẹtin ya do wẹ vbe ẹvbo ọvbehe, ẹ i re ẹvbo Ẹdo vba. Ovbi mẹ vbe wan nẹ, ovbi Igbo, abi ovbi Igbo ghi nọ, ma ovbi ẹvbo ne ọ gha khian ẹghẹ ni, ọ na mu one room vbe owa ne ọ ke ne ọ kọ ghi ma, one room ne ọ vbe mu, wa na mwẹ ọmọ eha biẹ nẹ, ọ na viọ iran ye owa vba, igbeagia okhuo ni gbe, a i kue ne ima ku si dun vba yeye. A wa vbe wọn ni ma wẹ, ma bẹghe owa ni, owa na fian urho ladian ba ẹre ni, okhuo ne ọ rre evba, igbeagia ne oghogho nọ, wa i gi ma, I gha miẹn ruẹ evba, wa ghẹ gu ivbi ẹre mu obọ. Iye te iwẹn rẹn, iye te iwẹn gha nọ ẹghẹ ne ima emwi iran gha tie abi ye ugọzi. Ma i gele idun ni, evba ni, egbe fọn owa ni, ma i la. Ma i la. A ma wẹ igbeagia khian do re emwi ne culture ghi ma. But nene izi ye wẹ irẹn je school, ọ ma wẹ irẹn je school. De ebe dọkpa ne ọ ghi tie, de ọ na miẹn eke ne culture ghi igbeagia ye. Vbe a gu tie ẹbọ yọ wẹ, ma ni ivbi Ẹdo, a miẹn egbe ọre vbe ẹvbo ima, ọ ye rre ima ladian do tie ẹbọ yọ wẹ, iran put a stop to it, because emwi na na, ẹ i re tradition ghi ima, ẹ i re ima esagiẹn, ọ ye rre ima viọ ẹbọ ladian tie yọ. Ne ẹvbo hia miẹn na fi werriẹ. Rhunmwuda, ẹghẹ ne a ya wẹ, ne iran ya do ẹki slave trade, a ma kue ne ọ la Ẹdo, vbe a i na miẹn wẹ ba wa khian do wẹ in advance wẹ. Ẹ, ọ ji, ohu ni ọ ye vbe a tie kha ẹmwẹ ọghẹ, ne ọ si ẹre ne a na ya sẹ yọ, ne a na kha ẹmwẹ ye ẹmwẹ ni, vbe ẹghẹ ni. Ẹ i wẹ rhunmwuda ọghe ọre tradition ghi ma. Egbe emwi vberriọ ma sunu vbe Ẹdo dẹ. Ẹghẹ slave trade, a ma kue na wẹ slave trade sẹ Ẹdo, ọba ma kue ne ọ la Ẹdo. Vbe a i na miẹn wẹ, ẹghẹ irẹn, a khian na do suẹn in advance wẹ. Ẹ i vbe a na kha ẹmwẹ yọ, ne a i werriegbe miẹn egbe emwi vberriọ vbe otọ ghi irẹn. So, ọghe eke ne izi na miẹn ọnii, mẹ ma rẹn o, mẹ ma rẹn eke ne ọ na rẹn ọnii. De erha ne ọ gie muẹn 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 vbe okpia ne iran mu rhia, ne ọ do mu erha rre, ọ na do a interview erha vbe live video. Vbene nene erha wa vbe ya guan, I gele like ẹre because ọ rhie ẹre ye show ọghẹ, ọ khẹke ne ekhue a mu irẹn. U understand? Before a ke wa mu ọmọ 15 or 16 years or 17 years die ẹvbo ebo, ugbẹn vbe uwẹ ghi gba idunmwu ne uwa ye, ne uwa wa ya gbe evba, ẹ i ra vbe iyuẹ na gualọ sponsor ra ne iran ya mu uwa die ẹvbo ebo. distanza molto breve. So, erha imẹ miẹn baba, eke ne imẹ bẹghe ẹre ghe ni khin o. Ẹhẹn. Ọ wa zẹ ba ma gha zẹ sin. Wa wẹ sẹ. Mama, wẹ sẹ. Mama, wẹ ne ọ di mẹ wẹ. Ma miẹn egẹ na na, ovbi Igbo biẹ na. Ovbi Igbo, ẹ i rẹn biẹ na. Atrocities hia ni ivbi Igbo ru. Mẹ ma miẹn dọ na do ladian, dọ do ya make a video. There was a certain time, eso na ka vbe sunu vberriọ. She also came out, the same way, she came to talk down on Edo people. Ovbi Igbo wẹ biẹ na. Ovbi Igbo gbe okọ ya mẹ. You know? But emwi ne ọ wegbe gha sunu vbe odọ, vbene iran rhie ọmwa ẹre ni ya vbe odọ. Wẹ miẹn vbe make a video do ta ladian, because ọ protect ovbi ẹre ne ọ biẹ ne ovbi Igbo. You know? Meanwhile, ena emwa ni rhie ọmwa, ena emwa ni ye ọmwa ya rhie azigho, ena emwa ni gbe iye gbe erriẹn ya rhie azigho. Then these same people now, wẹ wẹ iran ọpiẹn fo, ọ muẹn ladian easy. Because of that, you are now ashamed of yourself. Because of emwi ni zẹ ru. Meanwhile, the video we just played a couple of minutes ago, almost about 37 girls, young teenager, underage, a kun kẹ iran vbe odọ a dee ni gie uwẹ na. So, evba ni problem ni mẹ mwẹ, you know, ọ ye na miẹn emwi ne ọ rre uwẹ egbe. Ekhue a mu uwẹ ya, de emwi ni vbe rre imẹ egbe. You understand? So, ọnii area ni ma, emwi ne ọ si emwa na gu ọmwẹmwẹ na gu, ne ọ tie egbe ikan die na. Kọ wẹ te a protect ku wẹ biẹ yi. Wẹ ghe vba hẹn ne te kherhe easy ladian, u do a tie hẹ ekhue gha mu ẹvbo, de ne ekhue mu ẹ yi. And these same people ka vbe ladian na si a easy, not a story ọghẹ. Ẹghẹ ne easy na ladian, we were telling them wẹ emwi ne easy ru na, a reputation ima, ẹ ọ mu gbe otọ na. They said no, a story ọghẹ nọ na si a not a story ọghẹ. That stupid girl ne iran tie a diligent man ne iran tie. She was so quick to come out wẹ na si a not a story ọghẹ, emwi ne iran miẹn vbe agbọn ẹ nọ. You know, we were telling them wẹ emwi ne iran ru na ma, they are trying to bring the race down. Iran ya mu ima gbe otọ, iran wo ghe nọ. That a story, ẹ ma di iran kpa ya gba ashawo, e ka di vbe a diligent vbe nọ, ke ma di iran kpa gba ashawo ẹvbo na. You know, or iran, Ẹdo kpa ka tribe ne ọ do gba ashawo ẹvbo na. There are other tribes ni vbe do wegbe ne iran vbe ru na. But u họn vbe unu iran. So, ẹ nọ. Yeah, yeah. Where are you? Baba. Miss Sky. Amen. We are here, see. We never even hear your voice, sister. I ma rhie emwi, you know na say I no fit dey. I ghi so wa. Ọmwa na gbe mi, na kpẹkpẹ do porridge. Porridge, yeah. Not porridge. I don't know where I cook it now. Why is one now? I go eat am too much. Mo se no kwa you are. Eri ya wa kuru. The spinach. Mẹ miẹn sẹ vbọ, aba, ẹmwata ne ọ rre uwẹ, a ma miẹn, a ma ye miẹn. I, eri izi, ọ mu izi rre. Izi, ọmọ ọkpa ma mu ẹre, erha mu ẹre. Erha mu ẹre, ọ mu ẹre ne ọ ya gu uwu ya dia. Ọnii ọ si ẹre ne erha na vbe a die ẹvbo ebo do stay ye owo rua. Ọ miẹn na wa miẹn evba. Ekhue ma gi, nene emwi ma ladian. According to one video ni miẹn, the lady, ẹ vbe ovbi Ẹdo nian, ovbi Igbo the lady khin. Ọ de vbene ọ ya guan, e voice Igbo gha nọ, ọnii ovbi Ẹdo. Ọ wẹ na khama Izzy, ne Izzy kha, ne ọ khama uwa, ne Izzy khama ima, ovbi ẹre ne ọdiọn ne okhuo. Ọ wẹ since October last year iran miẹn ọmọ ni. Ọ wẹ iran vbe plan nian, ne iran do miẹn ọmọ eva ne ọ kẹre. Ọ wẹ ọ si ẹre ne u na miẹn wẹ emwẹmwẹ la egbe, ọ wẹ ne ọ ladian. Do ghe irẹn ta, ọ wẹ ne ọ viọ ivbi ẹre ladian na bẹghe ẹre. Ọ wẹ iran miẹn ọmọ ni nẹ, iran miẹn ovbi ẹre ne ọdiọn, ne ọdiọn, ne ọ mu kita le a rrie odọ. Ọ wẹ iran miẹn ọre. Ọ wẹ ọ si ẹre ne emwẹmwẹ na la egbe. So, ọ ma miẹn emwi ne ọ ghẹ, ẹmwẹ ka wa miẹn na wa, ọ ma dobọ a diet. Ẹ wa do ukpa vbe yan na, ọ da 1 month. Wa ye fi ori. No be lie. I na wẹ, a na dobọ miẹn wẹ ta wẹ sport, a o na sni, ọ a na wan vbe ukhunmwu ne ọ do ma sni, ọ take a time. But ọghe na just fian ukpa. Ọ ye na ghe emwa ni ne ọ wegbe dekun. Mẹ ka wa ta nẹ, ye ke do, emwi ne ọ sunu na ke do sunu. Ya wa miẹn wẹ, ah, ah. But ọvbokhan na egbe ma sa sise kha ẹre a. Because vbene ọ ya wa si amẹ ukpa, ọna ọghe na na wẹ sport, no be him. Ọ ma understand. So, I ma dẹ emwi ne ọ sunu sha, de iran miẹn ọmọ wẹ ne ọ careful ne iran werriegbe miẹn eva ne ọ kẹ, because kini irẹn do na. Ọ gbalegbe ma he la, ọ ma he la na gbe, ọ wa fo. Iran la na gbe nẹ ta o. Ẹ wa nọ. Mẹ wa believe ọnii na wa si. Iran gele a nọ. Ọnii ọsẹ ne egbe na kan na, na ye ọkpa ni ke la social media. So, a ni a make na sorry nẹ. Wẹ ne worry, erha ya khan ya mu arriọ owa, erha khan ye ghan yọ. Ọ go through stress, stress wey dey ba. Ẹmwẹ. Erha mu ẹn la wẹ mu, erha khan. Ivbi Ẹdo ni vbe support ẹre vbo, te iran vbe go through stress ya. Ija, iran ya nọ na. Ghe, u miẹn ọmwa gha wẹ maybe diet. E no fit be once, maybe 3 weeks or 1 month. I ka tell na wẹ again ni. E get wetin she no fit do. 3 weeks vbe sẹ, ọ ko askala rre vbene Italoka, ọ ko asi kere. Owa ni ni, ọ ma pay fo. Ọ ma pay fo ni, that one na normal. As far as well, iran winna mortgage ni ke, ọmọ ni go na rhie vbe account iran. Okay, mama wa gbe o, mama wa ghẹ na, emwi na ni mu yọ na, ọ wẹ ekie 50 ọ gha ru every day. 50 50 gbola vbe gha ru every day. So, ọmwa ne ọ ru ekie 50 every day. Let's say 50 times, we are to calculate it per month, you know, the mama. Meaning, ekie ne gha ru per month is over a million, a million plus. Ọsẹ vbe la kata bu wẹ ba baba wẹ, yo kpare nene na polia. Ah, mama, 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 ọ wa miẹn ikhuo so ne ẹki wa sẹ, ẹki iran sẹ. Okay, no, baba, ọ wa sẹ, sẹ, ọ wa mu 50, ọ wa mu 50. Ah, baba. Ah, ọ ma possible. Wa take it easy. Egbe wa gbọ, epa, udesi, wa gu vbe danmwehọ. Change nọ. Danmwehọ, ẹhẹn, danmwehọ. Wa vbe ukpo na mudia yi ni. Maybe wẹ rre vbe na, wẹ mu arhunmwu 10. U rre vbe akhuẹ, u mu arhunmwu 8. Ah, then ọkpa, iran do gbuẹ ukpo akhuẹ fua. Okay, mama, mama, ẹ na miẹn uwẹ ghẹ ghe. Mama. Iran gu gie evba ni ke winna. Iran gbuẹ fo. Mama boy, ẹgui, ẹgui. Mama boy, ẹgui. Wẹ ẹmwẹ na, ẹ ti ma, ẹ police or force ẹ ye Izzy Ogbodo unu. Iran ti bọ unu ẹ ta vbe interview wẹ, ekie 50 ẹ gha wẹ dẹ. Ya nọ brother, wa kparọ. Nọ ekie 10 kẹkan wẹ mu ukpo. A do gbuẹ khuẹ fua, a gu ma gie ọmwa ni ke winna. Ija brother, wẹ wẹ. Ah, wẹ wẹ kie 50. Italy for that matter. Wẹ a vbe ta wẹ miẹn ke 10 sef or 15 yẹn na ta. Agbo ya ye gbe yọ unu wẹ deke nọ khin. Hẹ. Wẹ a winna vbe week ukpo vberriọ ni, wa mu ekie 10, 10, 10 every day. Ugbẹn ọkpa ni iran gbuẹ. Hẹ. Iran ma na vbe gbuẹ sef. Iran wa ya ni igho kugbe, iran wa ya wu ikpakpe ra vbe zẹ emwi ye otọ vba. Wa ro wẹ wa gi, ọ gi kua puẹpuẹ evba. Brother, ẹ tama iran ghe vbe Italy vbe ẹghẹ ni, ẹ ni ẹduọ yi na. No, but but unu kere, unu kunu ẹre ni, ọ sẹ mẹ na believe ẹ. Kọ vbe a gele ghẹ. Danmwehọ brother, na mẹ taba, ọ na si ẹre ne I na taba wẹ. Wẹ ya ru usun emwa ne ọ vbe da vbe emwi fake ne iran ta vbe social media. E social media na vbene imẹ ye, ẹghẹ ne imẹ na da suẹn, mẹ ke suẹn, mẹ iran wẹ ọmwa ne iran ya khin nẹ. Ẹmwẹ na ta vbe live video na 100, 10 kẹkan, 95, ọ oghe, 5 kẹkan ẹmwata vbọ. Okay, ma bọ yọ, wẹ ka ba wẹ ba ni Nigeria. Wẹ u ye Nigeria, wa plan to gbẹn so. Ọ sẹ mẹ do gu wẹ a muan wẹ, o ghe ye bọ ita ma ye Nigeria, ọ ma, I do a gu ẹ muan. Wẹ ma miẹn mẹ vbe Nigeria. Ẹ i ka na na, ẹ i ka na, I ti gu ẹ a muan because wẹ ye Nigeria. Ẹhẹn, but ọ ghi rẹn na, irẹn tobọ vbe ye unu ẹre ta vbe interview wẹ, eke 50 ru ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe. Ẹ i ma nọ, ẹ i mẹ, mẹ na vbe ka mu wẹ wẹ, egbe ọre sunu vbe ẹvbo na. Anyway, emwa vbe si gbọn ya sa. But mẹ believe that this is how, because, That kind thing no fit happen. I just tire for bros. Ah. Baba le ma se no je mi le social media taji o. Ha. What do you want to do? That girl dey lie. Ah. Why do I mu ẹkpẹ ne gbe fua? Which person? How you want to do am? Yeah, ti mu five. What do you know? Wa Eh, 50. Eh. Five you take am. Hospital too far, hospital. Ambulance, hand of cough, ambulance. That girl dey lie. I just tire o. Ah. Wa mu ẹ yi. Iran mu eke 10, iran na mu 15. Ta khian tie ambulance ne vbe ukpo. Emokite akoya bi emokite. Wa he. But mama, egbe eso we mu 15 o. But 50. Brother, sister, wẹ ma, baby sky, ma vbe ni ya ta ẹban. U na rre ukpo, u mu eke 10, u mu eke 15, u mu 8. Ẹdẹ a gbe emwa ne uwa gba mudia do gbu ẹkhu wẹ fua vbe arre. Mama, because u ma gie ni ke ghi winna na, eke na gbo ya ya ye uviẹn yi, wẹ ọkpa wa mu, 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 mu. U here the same thing, u here the same thing. Iran kue o. Ah. Okay, mama boy, la mudia ne wa gavbe ghẹ vbe ana. Maybe ọmwa ne ọ ghi vbe danmwẹ ọghọ ni, miẹn ọghọ ni ne sẹ igho. Ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ọ do a kọlẹ, ma do a kọlẹ, wa bu ẹre yo wa wo vberriọ. Ẹ die wẹ vberriọ. Esu ga ru wẹ. Ẹdẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn na. Eva vuọ mwẹ tẹn mwẹ. Eva vuọ mwẹ. Ekia na ye rọba ru, ọ rhiẹnrhiẹn na rhie wọn. Ọ rhiẹnrhiẹn na. E kadi yẹ nọ abi esu ga ru wẹ. Egbe wa guọ, ne ọ wọn ru wẹ, ọzọ wọn ru wẹ. Hey. You have the person. You see the way you take talk am. Awa o. Eria, eria, ikpia. Na no go. Ikpia ni ro wa, wa do ta, wa do kọ yọ. De to de eria, eria. Wa do describe rẹ ya rẹ ni ma. Awa o. Ah, egbe wa guọ mwẹ tẹ mwẹ vbe ọ khin. Ẹmwẹ ne ọ wa ta ni. Ọmọmọ mẹ 10 years kẹkan rẹn ghe oghọ ta. Ne agbọn ya ya pity ẹre. Wẹ a mu eke 50, mudia nẹ, wẹ tọmọ wẹ. Wẹ, irẹn na mu eke 50 for 6 months, ọ pay ne ọmwa ne ọ mu ẹre. Vbe ẹre ma sa. Vbe ọ ghi yi ghe eke 50 ni ru? Wa ma ghi nọ emwi ne ọ ya ru. According to her, ọ wẹ ebo vbe mu 22 ne irẹn. Ọ na vbe a rrie Switzerland, ebo na vbe mu 20 ne irẹn. Ọ ke do la ẹgbẹ UK. Vbene uwẹ wa miẹn igho sẹ, ah? U biẹ na, u biẹ ne ọ wọ ọmwa, u wọ ọmwa ọdọ, uwẹ ma, ewẹdi u vbe ru for that matter, u mu erha rre. De emwi ne uwẹ Osanobua ru nọ, ọ ma ru nuẹn, de ne eve na i la wẹ egbe ba na. Very useless girl. Ẹgẹ na, iye na mu ẹre, wa, that, ọmọ mi zi, vbene imẹ ya ghi zi sẹ na, imẹ ye ta. Vbene egbe kiss zẹ, vbene egbe wa kan na, vbene ọ i wu sẹ, because ẹ ọmwa ne ọ ghe ọmwa sẹ ọmwa nian. A na gele miẹn wẹ ọmwa gele mu irẹn rre, ọrriọmwa, that is, ọrriọmwa ni ladian nẹ. Ọ ghi rhie ye ghan nẹ nian, wẹ ma ọ ghi rhie ye ghan nẹ. Mama, ọ gha dobọ rhie ye ghan, ọ suẹn irẹn. Ọ suẹn ọmwa ni, ọ guọmwẹ egbe suẹn irẹn, because ẹgẹ na mwẹ talking code. Ẹgẹ na mwẹ talking code, irẹn guan gberra egbe. Wa ẹvbo gha guan wẹ te irẹn zẹ ebo. Imagine, a de te na ta na nia, yẹ ma yo, irẹn ye style ro vbiẹ guan ban. Ọ ye style ro vbiẹ guan ban. A de te na ta na. Wẹ, nene emwi ighẹ is a cultural thing in Nusent land, Edo land, Edo city. Ighẹ is a cultural thing in Nusent land. O king, king ne ọ ku sẹ land rre. Ẹ nọ kẹ vbe ima rre nọ rrọọ. Ọnii ọmwa ne ọ fi ukpẹ gie owa nọkhua. Any talking code. Iran vbe ra emwi nọ, uwẹ ra nọ do a gie mu ẹwẹn ni. Abeg, erha mu oko na rre, wa ghẹ de ra kan ye ghan keke. Ọ ya ma kẹ ẹre. Na thank God, the video nọ ra interview erha ya giagia viọ ladian nẹ. Aba ti kuko ki mu ọnii yan unu nẹ. Irẹn na mu ẹyan ẹbun, ọ ma ti khuẹ vbe ẹdẹ agbọn, ọnii wa record ọ da ẹre yi vbe obọ. Ẹdẹrriọ nian, ọ mu picture erha ladian, ọ wẹ irẹn gualọ okhuo ne ọ apply ye erha irẹn, nene emwi, nene emwi, erha ni do okhuo. Vbene ediọn mwa ghi vbe te vbe sẹ ni, vbene ọ de vbe rre ni nian, a na do miẹn wẹ vbene ọ ta ye o, erriọ every 2 months ọ khian ya rrie ẹvbo ebo, ọ vbe rre ne ọ vbe rrie ẹvbo vbe kpa, ọ de vbe ọ wẹ insurance nẹ, egbe ma rran, ọ do ne treatment, ọ vbe werriegbe, a wa, te ne ọ ghi na do sa ye owo ruẹn ba, eni iran wa vbe Ẹdo. Ẹvbo okhuo, owo ruẹn. Okhuo ọmọkpa ne okhuo ne mwẹ, ọdafẹn iran gha sa yan vbe owa, wẹ gha họn vbe owa. Eni iran miẹn etẹn mwẹ. A wa, wẹ ye owa ne u ya gualọ ovbi ọkhan kherhe nọ, ọ gha rhie wẹ ku vbe Ẹdo. Dẹ kini ya vbe ra gba plan. Ọ wẹ ọ ladian, iran ivbi agbọn ha ni igho ne irẹn. Ọ ka ta ẹre ne iran gbe book. Ẹyẹn vbe 10,000 euro, 10,000 pounds. Ne irẹn ne emwa gualọ 20,000 rre irẹn. Iran rre ne irẹn, iran ti gbe ebe ne iran, be degbe ne uwa tie. Wẹ, ebe ne uwa gbẹn. Sha wẹ read book. The book ne u tie. Wẹ ne da ye school ye. It talk about the book. Wẹ ne da tie ebe ye ye. Na me get the question. Interview no, ọ wẹ erha wẹ te ọ ma je school, ọ si ẹnẹ. Ne iran na, ima ya, ima erha wa guan sha, erha guan. Ọ wẹ iran kpe iran khian vbe odọ, iran giagie iran kpe khian vbe odọ. Erha vbe nọ, erha vbe zẹ nunu ẹn, ẹ vbe ovbi ẹkhan vbe mu irẹn ye gha ni. Ẹ na, ọ zẹ nunu ẹn nẹ o. Ọmọ dan, ọmọ ne ọ kiro erha ye la. Ẹ na, e gọọmenti ẹn nẹ wẹ erha mu ovbi ẹre gie sponsor ra, ne sponsor ra mu rre o. Ẹhẹn. A wẹ na mu ka mu wẹ ghẹ vbe a ghẹ dẹ erha khian ye gha. Osanobua. Ọna a si a dẹ a si ohun. Ẹhẹn. Gie a ghẹ. Ẹghẹ nọ. Wa do a kha wẹ na ghẹ blame evbibiẹ ọre. Na ghẹ blame evbibiẹ, ọ sa na blame evbibiẹ ọre. Ọ ma ka kẹkẹ nọ nene okpia ke do la ẹta agbọn. Ẹ rhunmwuda usun vbene irẹn ya kẹkẹ, ọ vbe ye ne ovbi Yoruba ni vbe ya mu. A wẹ na ta sef. Irẹn ma diọn ọdọ ne ọ winna mu yo. Wa irẹn ọ ma rre ọnii. Ọnii ne ọ wu vbene nọ mi na sẹ, vbene nọ miẹn igho ọdọ ẹre. Iran vbe ọnii gba wẹ blue film ya mu yo li. Ẹ mẹ gha ta si. Ẹ wẹ a kha wẹ na blame ọdafẹn, na blame ọdafẹn. Ọnii ọ kere. Ayi. Ọmọ na ma koko. Ọmọ na ma plaster. Kẹkẹ. Ala ọghe eva kan di nọ rọ, asọn ya nọ khian ghẹ. Wa bo wa, wa bo wa. Ọ ma, ẹmwẹ ne ọ tama de ya. Wẹ do family bo khian. Wa bo wa, wa kọ. Ọmọ mi bo khian. Wa bi dọlẹ vbo. Kọ yi nọkhua. Nọkhua bo khian. Wa kọ. Kọ yi nọkhua. Wa be vba o. Ọmọ. Ee. Ẹmwẹ ne uwa wa ta si, ne I vbe guan yọ a. Ẹ yi nọkhua. I wẹ ne I vbe guan yọ. Ẹ ye. Ma miẹn ẹmwẹ na ne uwa wa ta si, ọ wa danmwehọ, wa danmwehọ si. Ma bẹghe agbọn na ne ọmwa ye na. Ọ wẹ ọmọ dan gie a biẹ, ẹ gie a gbua. A miẹn ọmọ ne ọ wa ye erha vbe iye ye unu. Uhọn nian. Ọmọ wa rrọọ ne ọ wa ye erha vbe iye ye unu. Irẹn ọkpa ọmọ ne ọ ru nene emwi ne irẹn wa ya mu go khian na. Irẹn ọkpa ruẹ ne a na miẹn wẹ ọ do a ye egbe ye unu vbe ẹvbo ebo. Emwa ni mobọ ruẹ ni ya bo wa ru emwi hia fẹfẹfẹ, wẹ họn vbe unu iran. Ugbẹnso ya wa guan, ugbẹnso ne ekhue wa mu imẹ. Ẹ ma vberriọ, erha rẹn ya ye unu na. Uhọn nian, emwi ọkpa kan ne imẹ vbe ya blame erha, wẹ ne erha wẹ ne ọ rrie owa. Ne ọ rrie owa. Vbe iran ghi ru vbe ẹvbo ebo, wẹ vbe u rre, ọ wẹ muẹn rre. U vbe tota kherhe, u vbe kpa, u vbe a rrie owa. A to ye nogie. U a rrie owa because ọ wẹ ọmọ, ọ sẹ na na ta wẹ, a i miẹn ọmwa ne ọ mu ọmọ vbe iye, de te iye ọkhan na rre agbọn, e condition ọkhan na ẹ gha ye vberriọ. Ẹ gha ye vberriọ. Iye vbe ya ru homework nẹ, egbe emwi ne ọ lọghọ ọkhan na nian, ne ọ rẹn rrọọ, uhọn nian, ọgbọ wa mwẹ emwi ne ọ lọghọe, ne ọ na talọ vberriọ, rhunmwuda emwi gheghe dida ghoi. Ọ sẹtin vbe a ru ukpokpo owa ba, sẹtin vbe a ru owa, ọ wẹ owa ma gbọmwa, ọ re sẹtin. Ọ sẹtin vbe a, ọkhan na sẹtin vbe a ọgbaje. Uhọn nian, ọgbaje, emwi na, ọgbaje ni na lọghe emwa, mẹ wa miẹn ọmwa ne ọ wa ru nẹ vbe ẹvbo ebo na. Uhọn nian, ọ sẹtin ọgbaje ban nẹ, ọgbaje na lọghe iran, erha iran ta ne iran do a ru ọmwa ne ọ mwẹ mwẹ. But wẹ a ghẹ wẹ ọmwa ne ọ ghẹ ọho wẹ enọ ma ti nọ, ọ wa mwẹ mwẹ, but ọ rhie ukpọn fua nẹ, ọ fo ne emwa na do rẹn wẹ i, ọkhan na, emwi ne ọ ru na, ọ gha bọ. Wẹ ghe emwi ne ọmwa ru, ne ọ ru kẹghẹ ni wa dee, ọ kpẹ fua ne ọ do biẹ, wọn mwẹ ọdọ, u mwẹ ebe, u mwẹ emwi hia. Ọ na wa gheghe tota rre, ọ wa talọ, talọ, ekhue vbe muẹn. Wẹ ma ghi rẹn ghẹ ọ gha bọ. Uhọn nian, ọ sẹtin vbe ọfẹn tie madam ne ọ muẹn rre. Egbe ọnii ke muẹn a die ọ vbe ya vẹn ẹbọ. Egbe ọ ma ha sa nọ nii, ọ mwẹ emwi ne ọ vbe ru ọnii. Ọnii ẹtin vbe khian lẹga gbe nẹ. So, ne erha wẹ ne ọ rrie owa, ne ọ ya ru homework ne ovbi ẹre na. Uhọn nian, ọ ya ru homework nẹ, eni tota vba ni gẹgẹgẹ. De ne uwẹ ghi gualọ, u ya tota ke orhuan. Ekhue wa mu imẹ ne erha o, ekhue wa mu imẹ ne erha. Ne erha kpa ne ọ rrie owa. Ne ọ ya ru homework ne ovbi ẹre na, ẹni iran giogiogie evba. De ne uwẹ ghi giogiogie yi, ọmọ ne ọ muẹn la ẹvbo ebo, u do ghẹ ki ne ọ do egbe ma rhan ọkhan na, ẹ i mwẹ ọnrẹn. Ọ mwẹ emwi ne ọ worry ẹre, uhọn nian, ọ wa mwẹ emwi ne ọ worry ẹre, de ọ na vbe a mwẹ ọtẹn vbe ẹvbo ebo na, ne iran la, ne iran help ẹre. Uhọn vbene erha ya rrie owa, ne ọ ya ru homework ne ovbi ẹre na, ọni mẹ ta vbọ, rhunmwuda ọna ọ gha bọ. Ẹ ọ gha bọ do obọ madam ọ kevbe do, de ẹgbẹ ne ọ na vbe rọnmwẹ ọdọ rhunmwuda ivbi eghọn ne ọ vbe rọnmwẹ, do problem vbe ke odọ ni dee. So ne erha vbe rẹn, de vbe obọ ni ghẹ ọ vbe mwẹ emwi ne ọ ye obọ ẹre vbe si, erha tobọ ẹre vbe rẹn. De nene emwi ne ọ de ọgbanje ni ọ vbe lọghọ, ne erha rẹn, de ọ vbe gua, ọ vbe gie etiọnrẹn mwẹ obọ, because egbe avbe family ne a tie ẹbọ na na nian wẹ ẹgbẹdẹ iran khin. Egbe etiọnrẹn eso ma rẹn, etiọnrẹn erha eso ma rẹn nian ghe ovbi ẹre na rre ẹvbo ebo. Egbe ẹtin iye eso ma rẹn ghe ọ rre ẹvbo, ọkhan na rre ẹvbo ebo. Rhunmwuda wa tama egbe vbe ọ rre Italy. A i miẹn iye ọmọ vbe erha ọmọ ne ọ ya go wo ovbi irẹn rre ẹvbo ebo. Te a ya ru ero. Uhọn nian, ẹ i re nọ, ọni mẹ miẹn ta vbọ, ne erha kpa ne ọ rrie owa, ne ọ ya ru homework ne ovbi ẹre, ẹ ne irẹn do tota vbe evba ni, tota ke orhuan, de emwi ne irẹn ghi ru evba ni. Ẹ mẹ wẹ ne imẹ vbe ta yọ, wa lahọ, ọni ẹmwẹ ne imẹ wa vbe ru ẹvbo orhiọn rhunmwuda ẹmwẹ ọkhan ni ọ wa da mwẹ. Uhọn nian, ẹ i re nọ. Iye ne ogie wa tọ Amose. Ubẹghe ọ na iye nọkhua dan na, ọ bẹghe ne ọ ya ta nẹ. Ọ na mẹ gha ta sin. Emwi ne ọ yi mẹ ya blame evbibiẹ ọre sin. Ọ na mẹ gha ta. I wa mwẹ emwi ne ọ lọghọ oko na. Ẹ na do ya sin ni vbiẹ do ya mẹ fẹ. Wo bẹrẹ je, wẹ ne ra rrie du, wẹ ne ọ na ya gualọ emwi ne ọ wo vbiẹ ẹre. Ẹ na si ẹre ni na blame ra vbe iye sin. Ọmọ na nian, iran wẹ te iye wa khiẹ egbe ye ẹmwẹ ọnrẹn, ọ na wu. Iye ma khuọnmwi. Udẹghẹ. Ubẹghe na nian. So this is not normal. Ẹ mẹ gha ta sin, wẹ ma ni biẹ ka na gha ta ẹmwẹ ẹbọ ban nian. Iran gha wẹ te ima wa like ẹbọ. Wa ghe ima de primitive, wa ghe ẹbọ ima wọ na, ẹ tie ẹkhuaro. Emwi ne ọ lọghọ gẹ, ẹbọ lọghọ, let her go and face her problem. Wa ya baba. Wẹ ne ra rrie Nigeria na ya gualọ emwi ne ọ rre vbe egbe ẹre. Egbe ẹre ghi, ẹ ma te normal. Ọ rrie Nigeria. Ọ ya tota. Erha ọmọ vbe iye ọmọ. Owọ ruẹn. Ọmọ, u na mu ọmọ a die, ọ wẹ mu a die. Mama Favour, kọ je ọba van. Eba, I tua o, laghe sa. Egeso vbe wa ya laghe sa o. Mama Favour, ẹ na tota ba. Ẹ ma ta wa nọ, erha vbe yo wa, ọ vbe yo vbe a dee, ọ vbe yo vbe a dee. De nọ ghi gualọ, de nọ ghi ru, de nọ ghi ru nọ na do wa. Egbe ma rran mama, ọ do a rrie treatment. Ẹhẹn, so ma kha ni, ọ rrie wẹ ne ọ rrie owa. Ẹ, ọ yo wa, ọ vbe yo wa, vbe yo wa, a dee, ọ ya do, ọ ya do. Dẹghẹ ne ya yo, erha ya yo wa sẹ mu. Wẹ ya. Mama boy, mama boy. Last year na. Mama boy, ẹmwẹ ne imẹ ta, since erha rre kene ye vbe UK na. Ọ ma khẹke erha ne ọ gie ashawo ni, ọ ma khẹke ne ọ rhie gie police vba. Ijo. Ijo, ne ọ rhie gie, ọ rhie gie police. Ẹ ti okay, mama, okay, eni Ẹdo ni ghi mu rhia na, ọ ghi ma. Nọ na mu eni Ẹdo rhia na. Mama, bros, emwi ne uwẹ a ta wẹ, ọ khẹke ne erha gbe yọ unu, ẹ ne erha i wẹ ne rhie imẹ gie police. Ẹ mọ ẹ na. Erha gbe yọ unu, ọ khama ẹguọ vbe imẹ. Ẹ rre ya yin vbe agbọn gha rrie tota bu ẹre ude. Ẹ rriọ ẹki ne u do na, ẹ ma, ẹ gie dodo ya sẹ nuẹn. Ẹ mọ ẹ, wẹ miẹn ne ọ rhie ọmọ gie police. Ẹ ti o. Ọmọ ne ọ rhie evbare nẹ. Mama o, that's to say, irẹn value ọmọ ni sẹ eni Ẹdo nẹ, ne ovbi ẹre mu rhia na na. Wẹ ma miẹn ne ima ta na nia, a na wẹ ne ọ wẹ ne ọ rrie owa, ne ọ ya ru homework ne ovbi ẹre na, ẹ mu ovbi ẹre. Ovbi mwẹ mẹ, my brother, okpunu ọ je o. Ẹ de ne ọ ma na rhie ukpọn fua wẹ na ghẹ, ẹ na ọvbokhan na. Ọ rhie ukpọn fua, mama. Mummy, okhuo na wa guan kan na, ọ wa rhie ukpọn fua, a na gha lele ẹkpẹti uwẹ na ya khian. Uwẹ ke ya ro nẹ. Ko ẹ ke ya, ọ na wa ru ekia, a na post ẹre ladian. Ẹvbo ya na gha khian. Igho ọkhan na na. Yes na, mama. Vbene je vbe guan na, wa mwẹ page ne ọ kie na tie OnlyFans. Iran vbe adafo na ru emwi ọdọ vbe amwẹ, a ya mu ye evba. A yi igho ya ghẹ ẹre. Oko mwẹ. Yes o. Ọ, erha na sẹtin ye tota ye evba. Yes. Ẹ, nene owa ne erha je, iran na wẹ nene kia ne iran ya mu ye OnlyFans. Erha na sẹtin ye tota. Ọni erha. Ọni erha. Avbe iye do na, uyi wa. Emwi ne ọ sunu ye ẹgbẹnẹ orhunmwu ọkpa na fe. Erriọ ye. Abi erriọ do ta wẹ, ẹgbẹnẹ orhunmwu ọkpa na fe, usẹ a gbe ya jeje. Ovbi ọkhan na ni, ọ obera ni, obije, ọ obera, ọ owọ ẹre. So, emwi nọ ni ghi rhirhi ta ni, ẹyẹn gha mean ẹre vbe owa. Erha ẹtin vbe gbe oko ye erha uwu owa, baba, ma rre evba. Ma Danmwehọ. Danmwehọ, ọ wẹ egbe, arhuẹn ọkpa fi vbe egbe, usọ yeye. Egbe emwi ne ọ khan na miẹn na nian, egbe ọ sẹtin vbe ke egbe erha rre. Ọ vbe ke egbe, ọ ke egbe erha rre, because ẹko ọ wa, ọ ma vbe a ta yan. Ọ ma ladian. I ma ladian ghẹ, I rhie emwi gbe ne odẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ, I ma sẹ ne isan na gu mwẹ otọ. Ọ ma wẹ bẹghe mwẹ na wẹ ne I da tuẹ wẹ. Wẹ ma tu ẹko khọ yọ. Okay, wa ba yo. Okay, je wẹ sẹ. Ne ẹko khọ yọ bun, ọ wa mu ovbi erha wa do mu ẹtota, ovbi ẹre wa do mu ẹtota ye ẹvbo ebo. A gha le evba ni do feel ugbe, a gha feel ẹ. Ọ ma easy. Ọ ma easy at all. Ena ya iye nọkhua wa ta si rẹn, iye nọkhua, uyi wa miẹn sha, I ka vbe fi unu ye lala wẹ, egbe ọ mwẹ emwi ne ọ sunu, vbe iran gha rhan, egbe ọ mwẹ emwi iran ye obọ si. Ne ọ do lọghọ ọmọ na na. Ẹhẹn. Mẹ ka te na ya sunu mwẹ nẹ si. Ọ ye do, mẹ iye nọkhua. Wa ghẹ emwi ne I ji ma ta na nian, ẹn? Vbene ima ya egbe ọkpan sẹ vbe ẹkpẹti ughe na. Ma ni bun, wa miẹn, ma ma mu ẹvbo ne ima kere gbe otọ. Ima ye mudia wẹ, ẹvbo ọmwa, ẹvbo ọmwa, ẹvbo mwẹ na khin na. Vbene ọ rhirhi a je. Vbene ọ rhirhi a je, iyeke ọmwa ma ọre ne ọ yan ugbo. Na, wa miẹn mu eso vbe ẹkpẹti ughe na, ẹki ne iran do, wa rẹn wẹ, otọ ne iran na viọ owẹ ye otọ ra, ẹvbo ne erha iran kere, ẹvbo ne iran ma be emwi ku vbe ẹvbo ni, avbe forefather ghi iran. A wa ya gualọ otọ ẹre. A gualọ otọ nian. A gualọ otọ ẹre. Emọ wa bun vberriọ ni, wa miẹn vbene izi na gele ye na, wẹ na gbe ọdẹ na ta ẹmwata. Ọ na gele gie mwẹ ye vbe agbọn. I ma sure, ọ de, first video ne irẹn ru ni nọ ladian ni, ne ekia na de vbe ẹre. Hypertension na mu iye ne iye na de otọ khuọnmwi, ne ọ na wu. Okay. Ẹ nian, I ma taba. Erriọ ya sunu. Iye ma khuọnmwi ya yeye. Ọmọ ne ọ gbe iye, ọ ma gbe. Udo dia gua ghe, iye irẹn wu, iye irẹn wu na Osanobua o. Ọ na okhuo, ovbi ọkhan kherhe. You understand? So, erha now, irẹn ma, vbene erha vbe ye owa ni, vbene ọ vbe a rre owa ni, ọ ke do suẹn mu a, erha vbe khuọnmwi nian. Ẹ do gha khuọnmwi irẹn na rhulẹ wẹ ebe ye ya mu ẹre. Ma dẹghẹ. Ne ọ na do rhie treatment. So, igbọvo vbe do le evbare. Ẹghẹ ne epa ya ye owa ni nian, ẹ epa ya khian ladian. Ma dẹghẹ. Wẹ ghi si emwi na na jọ vbe mwẹ egbe, ọmọ ye mose mose, ọmọ ye kpọtọ. Ye nọ gie, ye nọ gie, ye bọ ye. Ọ zọ ẹre. Ye nọ gie, wẹ wẹ vbe social media na. Gu mwẹ khama wẹ emwi, gu mwẹ remind wẹ emwi ọkpa. Wẹ a sẹ ni, ne iran vbe, iran na wa gu, iran na wa họn vbe social media vbe ẹghẹ ni. Emwi kherhe, ọ rhulẹ tie erha vbe phone. Erha vbe guan ye phone. Ọ vbe a rrie ada, ọ vbe rhulẹ vbe a khian, ọ vbe ya gbe ẹgi ye ada. Ọ vbe khama ẹn, erha khama ẹn wẹ ne ghẹ worry that irẹn rhie aro ẹdẹ nẹ. Ovbi sẹ iran wẹ iran khin, ẹdẹ ne okpokhuo, ọ vbe rre. Baba, khama iran vbe iran na vbe mu erha ye phone. I ma do wa ma danmwehọ, mẹ wa danmwehọ ni. Erha vbe a guan, ọ vbe a gu ọmwa ne ọ gha operate ẹdẹ ne okpokhuo ne iran vbe a guan, a khian vbe mwẹ, awọ na, awọ na, awọ na. Vbe a na miẹn wẹ ọ khian do zẹ, do a do emwi egbe, iye, erha ẹtin yo bẹlẹ, ọ ti lo bẹlẹ. Oh, my sister. My sister, ẹdẹ ne okpokhuo gha tie, iyeje lẹ ẹdẹ vbe. Ẹ o, ẹdẹ, I ma wẹ ẹdẹ ne ọ gha, I wẹ, erha khama ẹn wẹ irẹn rhie aro ẹdẹ ne okpokhuo, ọ ye ya rhuọ nian. Ọ ye ya rhuọ vbe social media, wa ma wọ. Ẹ, na iran ti ya rhuọ, iyeje lẹ ẹdẹ, I wẹ ne uwẹ a wo ukhọ, ọ, I wẹ ne uwẹ a wo ukhọ, ọ guan. According to Izzy vbe ẹghẹ ni, Izzy wẹ, danmwehọ, danmwehọ, ma miẹn agbọn na ne ọ ma ye na, sister. Esabọ. Ma miẹn agbọn na ne ọ ma ye na, eh? Agbọn na ne ọ ma ye na. Ọmọ na report ma vbene wa rre ẹvbo ebo na nian. Ọ mwẹ emwi ne a ru ne ọmọ, ne ọ fu ọmọ egbe. Ọ na gberra erha ọmọ do kpa, ọ ya ru ikpakpa erhan, ọ na ya ru anything. Ba vbe ovbi ẹre ni sue eni ọmwa. Emwi ni ọ return. Kaka, ọ ti wa return mostly, wẹ tama ọnii, ọnii vbe tama wẹ. Wẹ a vbe da tie ẹbọ yọ, a wẹ vbe tama nọkpa o. Back to sender nọ na. Ọ return. Mọnia. Vbene ọ wa ye vbe ẹghẹ ni nian, erha wa kpa, ọ gele khian ladian. De avbe emwi ne a vbe ru na nọ nian, ne a ru ne emọ na, ọ wa ruẹ ne irẹn ya mu erha vbe owa ni, ọ wa ru emwi ni hia fẹfẹfẹ na, wa ruẹ nẹ, sẹ egbe ni hia do ye fuẹrẹ, egbe ni hia do furre. Mama, wa ghi iran ya ni do ẹki na nian, gu iran rrie, iwe vbene iran wicked sẹ vbe live video na. Iran ghẹ viọ picture ovbi ọmwa, iran gbe rest in peace yọ. Iran ghẹ viọ picture ovbi ọmwa, iran ya, iran rhie ẹki, iran ya tọn ni di. Iran tọn ni di. Iran rhie picture ovbi ẹre ọmọ ne iran ma biẹ rhie ye uwẹ rhunmwuda wa gui. A rhie emwi ma miẹn vbe ẹvbo na. Mẹ na ne ọ rre emwa na, mẹ na ne. And avbe emwa ni wa du ẹdẹ nẹ na, wẹ gha gbe iran. Mẹ na ne ọ rre emwa na na. Wẹ egbinna ne imẹ mu ne ovbi emwa ni rre ẹvbo ebo. A rhie picture ọkpa rre ne a na rhie gie ọbo, vbe imẹ wa miẹn hoha, imẹ wa ya tuẹ ovbi ọtẹn mwẹ vbe evba ọ na biẹ. Mẹ wa die iran na wa rhie picture ọkpa, ọbo nene ọvbokhan wa khe nene ebo ẹvbo ebo vbe ye, ọ wẹ mu egẹ ni rre, egẹ ni ma pe. Emwi ne irẹn fian nẹ, ọ ma pe ne irẹn. Uhọn nian, emwi ne ọ yi mẹ ta wẹ ne erha rrie owa, imẹ ta na. Because a ke ne emwi ne lala egbe. Iran wa mu owẹ, iran wa, ọkhan, vbene ọbo ni wẹ ne ọ ya wẹ, ọ na wẹ ne ọ viọ owẹ yan, e picture ni ginna otọ. So, but person ne imẹ rhie ye uke egbe, ọ na de fua. Mẹ i ghe, mẹ na wẹ ne I rhie, mẹ i ghe, ọmọ, e picture nọ. Mẹ na wẹ, brother, de ne uwẹ viọ owẹ yan na. Ọ na picture ma na gbọn. Wa miẹn ne ọvbokhan ghi mu ose, Italy ne ọvbokhan ye. Ne brother, rhie owẹ hin vbe picture na rre. Rhie owẹ hin picture na rre, brother. Ọ wẹ ọtẹn mwẹ mẹ do tua biẹ, Tafia mẹ do ta, I na wẹ, o brother. Ọmọ mẹ wẹ na gbe oya sọn. De ọvbokhan na ma na ha sa nuẹn. Tie erha vbe iye. Ne uwẹ ne u gualọ ototọ ne egbe ọmwa ne uwẹ ghe na nian. Egbe ma ọkhọ, ọ ma ha sa, nothing, nothing. I na wẹ, vberriọ mẹ na gha i guẹ gui. Ẹghẹ ne mẹ i kpian, mẹ i ladian vbe owa, wẹ mẹ a tuẹ nene ọdafẹn ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ biẹ, ẹmwẹ na do tie okpia ni na do a emwi na la wowo. Ẹki na ẹ ma, a te uwẹ vbe mwẹ ọmọ okhuo, u mwẹ ọmọ okpia, ẹ ma vberriọ na wẹ wa destroy emwa ne wa rre ẹvbo ebo, wẹ wa destroy life iran. Ẹ ma, vbene uwẹ wẹ na nian, ọ wẹ ne uwẹ viọ, ọbo ni wẹ ne uwẹ viọ owẹ yan, ne uwẹ a wian ọkhan ni ye, wian ọkhan ni rre vbe otọ. I na wẹ erriọ uwẹ vbe a wian life ọkhan ni, I na do rinmwian ọkhan ni. And okpia ni ne ọ wẹ nian, ọ wu nẹ. Ne irẹn ya wu nẹ, ọ rhie ikpẹsẹ nẹ. Okay. Ẹhẹn. Ọ la emwi wu wa. Udẹghẹ. You can imagine. Udẹghẹ, so, ẹ wa nọ, agbọn na ne ọmwa ye na, ọ si ọ khẹke ne erha rrie owa, ne erha ya, ne ọ ya fan out. Ẹ ni na tota mwa, ne degbe ma na rhan, ọ vbe gualọ ọtiọnrẹn ne ọ vbe sikẹ, ọ do gu ẹguan. Uhọn nian. Cause wẹ a do ghe emwi ne ọ bun avbe ọbo vbe Ẹdo ni, ne iran wa ya destroy emọ. Many gberra ne ọ ma ne ọ rrọọ, avbe ikhuo vbe zẹ ye, ma miẹn ikpia ni rrọọ. Rhie wa, rhie wa ni wa ye. Most iran na wa hẹn emwi igho nẹ. Iran te wa mu e life ma, iran wa mu ẹre rhia. Iran wa mu ẹre rhia. Wa wẹ ne iran dọlọ ye, iran miẹn obọ iran rẹn. Uhọn nian. Iran Enogie, egẹ na vbe ta sẹ vbe video ọkpa. Ọ vbe kha wẹ erha iran Osanobua ghi irẹn. Okay. Irẹn ma Osanobua, wẹ irẹn ye church, wẹ Christ Embassy irẹn gha yo, ọ wa gbọn mama irẹn. Ọ wẹ irẹn gha lele ya, ọ wa gbọn mama, wẹ irẹn na mu, irẹn na yu he, irẹn na yan pastor, wa pray ne irẹn nẹ, wa so wa rẹ, wẹ irẹn wa rrie eke pastor, ọ wẹ irẹn rrie ho. A miẹn emwi ọkpa ne egẹ na ma yu kan vbe social media. Ọ wẹ so irẹn ghi ye church agbọn na ghi tie ya fo. A gha te vbe Jesus vbe ẹghẹ ne irẹn wa mu mu, a wẹ irẹn o, irẹn ma rẹn vbe tie Jesus. Erha irẹn wa Osanobua ne ukpo gie eva ghi irẹn. Erha irẹn wa gie ẹbọ, erha irẹn wọrọ na. Erha egẹ na ya ta nian, te ọmwa ne uwa ghi khama mwẹ wẹ obọ ẹre ma khian. Ọmwa ne erha Osanobua ghẹ, erha vbe ya gualọ te emwi ne ọ rrọọ egbe. Ẹ nọ do ya mu emwa na vbene imẹ je na ne imẹ wa degbe imẹ yi vbe ẹvbo ebo, ovbi Ẹdo ne sese ese mẹ wa khin, I wa degbe imẹ yi, mẹ te do rhunmwuda uwan ne ọkpa ne ọ do gha mu imẹ ni rria. I kue, ọ sẹ ne egbe na kan mwẹ na, wẹ ne erha rrie owa ne ọ ya gualọ te emwi ne ọ sunu vbe egbe. Egbe ne uwẹ ghe na nian, egbe ọ ma, egbe ẹdẹdẹ ẹbọ, ẹ i ya ru nẹ, egbe ya ma ru ẹbọ nẹ, wẹ ni sin nẹ, egbe ya wa ya ru ikpakpe na nẹ. Ikpakpe na nọ, ikpakpe na nọ. Ikpakpe na ghi mu ọmọ rria. Ẹhẹn. Ikpakpe na mu ọmọ rria. Ọ ti wa da wa wẹ ni ọ wa winna o. Ọ wa winna ne iran. Ọ gha ikpọto suẹn mu agbọn rria. Because irẹn rre ẹvbo ebo nian, wẹ ma ghi ya rhie inu avbe emwi ne uwẹ ru ni. Ikpakpe na rria. Ebo mu igho nẹ, ọ ma sunu ẹghẹ nọ khin, ọ na kpa vbe Italy rre. Ọ ma sunu ẹghẹ nọ khin, ọ na rrie Swiss. Ọ ma sunu ẹghẹ nọ khin, ọ na la egbe UK gba. Ọ ma sunu ẹghẹ nọ khin, ọ miẹn ne ovbi ọdọ, ọ rọnmwẹ. Nene ikpakpe na te wa winna nẹ to some extent, a ghi rẹn do wu emwa ne ọ ya tọn nọ zagha, ọ lọghọ na. Ena vbe ladian, vbe ya clear the coffin nẹ. Egbe madam ne ọ vbe muẹn, madam ne ọ vbe muẹn, ọ ma, egbe ọ vbe mwẹ emwi ne ọ vbe wọ ni, ọ ma vbe rhie igho nọ ni. Ọ wẹ irẹn rhie ni ye gha nẹ, because ọ gha ta vbe na vbe wẹ irẹn rhie, di wa rẹn dọ rre gha nẹ kẹghẹ ne iran dia, ọ ya ta nẹ. Okay. Ma dẹghẹ nian. Ọmwa la wẹ fi o, ọmwa ne ọ họn ladian wẹ, ọ tie erha, ọ mu ẹre, ọ ma sa. Ọ tie erha, ọ mu ẹre. Ma dẹghẹ mẹ ta na. Eo. Ye. Wẹ ne erha rhie sẹ mu vba, ne ọ giogiẹ vbene ọmwa na zẹ emwi yọ ni sẹ. Wẹ ne ọ rrie owa, wẹ ne ọ rrie owa. Wẹ ne ọ rrie owa, wẹ ne ovbi ẹre gualọ igho nẹ. Ọmọ a gbe sẹ ọyẹnmwẹ a sẹ vbe ibiẹ ọe. Ọmọ a vbe owa, emwi a vbe ya yọ egbe. Wa yi ka nọ, ẹ ne mọ na dọ khama wẹ na blame ọmwa, a biẹ ọmọ dan, ye na khuan rẹn, ovbi Ẹdo mẹ khin, iye Ẹdo biẹ mwẹ, erha Ẹdo biẹ mwẹ. Ọ mwẹ kena na kha wẹ, a biẹ ọmọ dan gia biẹ gia gboa. Ọ mwẹ kena na ta, he is not in this case. Ẹ vbe the case na ese na, na kha wẹ ọmọ dan gia biẹ gia gboa. Ẹ yọ jare. Wẹ ne erha rrie owa, wẹ ne erha rrie owa, ne ọ mu ẹkpa ni, ne ọ mu ẹre ni, wẹ ne iran ya rinmwian. Ne ọ wẹ ne irẹn ya ẹmwẹ ya lọghọ mwẹ, uhunmwu ọtọgbe ne ọ khin vbe avan, ọtọgbe vbe asọn, ọtọgbe vbe avbiẹ, ọtọgbe vbe yọ, because ya ru emwi ban nian. A ru wọ nẹ, ya wa ẹna. Ẹmwẹ ne ọ ti vbe ya ru emwi concern nọ ni. Wọ́n nian. Rubbish. A ghi, emwi ne ọ ghi ru, emwi ne erha ghi ya ru, ọ na rre do vbe ẹghẹ ne wẹ a miẹn ọkhọ ne ọ gha rre social media na, ẹghẹ na wa ladian, kpoki asọn. Ọ ya gbele kọ ọkhọ. Ọ wẹ ne erha iran rre, ẹghẹ na wa rhie irẹn vbiẹ, erha iran Osanobua ghi irẹn, erha vbe kpagbe vbe ogiasọn. Erha wa vbe lele. Una ghi kọ ẹgbukọ, erha wa vbe, a miẹn emwi ọkpa nọ, a miẹn uhunmwu ọkpa ne ẹghẹ na ẹ ti gie ra ẹre, vbe ogiasọn. Ọni vbe ẹvbo ebo mwa. Ẹvbo ebo mwa na, wẹ wa gbe social media ma ye na, iran ghe ma vbe ghe iran. Mẹ ne ọ sukọ ma ya wẹ na blame erha, wa vbe te mẹ ba ta. Erha ne ọ lọghọ oko na. Ah, erha vbe mu ẹre ya die ẹvbo ebo a. Na wa o. Ọmwa ne ọ mu wẹ a die ẹvbo ebo, ọmwa ne ọ mu wẹ ne sponsor na mu a die, ọ ra khara wẹ evba, u ma mu wẹ ra gbe kẹ, na rẹn gu gberra wa vbe owa. Wa do ya ọtọkpa ni ke ya yi ima ya egbe. Na wa o. Ọmwa ma mu rhie ni, wẹ na fi unu wẹ ne ọ ma ma ni gie gua ghi ma, ogun gbizia. To a gha wẹ, e o City King ghẹ, ashawo cultural ghi ma ne ivbi Ẹdo nọ. Ha? Vbe ashawo ya cultural ghi ma ẹ? Na wa o. Vbe ashawo ya cultural ghi ma ẹ? Ẹ ma nẹ kaka, ẹ ma nẹ ye ye. Wẹ ne erha wa rrie owa, de miẹn ghi vbe ru vbe ẹvbo ebo, ẹ tọ winna. Imẹ emwi ne ọ vbe ẹvbo ebo, ẹ yi mu na ye seso. De ne uwu ru vbe ẹvbo ebo, ẹ de a gbe bukẹ, bukẹ rre evba. Obọ ẹse a wẹ rhie ayọ wa ovba ne uhunmwu ma. Ọ ma vbe ghẹ, ọ ma vbe blame erha, vbọsẹ a na blame erha. Abi igho ne ọ khuan kẹdẹrriọ, a dẹ iran vbe rre agbariọ. Ọ fian vbe wa. A wa o. Ọ mu ẹmwẹ ne ọ ta han mu. A ma na, ọ wa miẹn, ọ miẹn khọkhọ wa tie ọrọre. Ọni mẹ, ọni mẹ, ọni mẹ. Okọdi wa, wa gba wa wia gbe. Ọni mẹ, ọni mẹ na. Because ẹdẹ egbiaga culture ọghe Ẹdo nọ, because unu ẹgẹ na, ẹmwẹ ke, because kọbọ na ya biẹ mwẹ, ma rẹn wẹ egbiaga vbe rre culture Ẹdo. Wa la, ọni wa na na ma mwẹ sẹsẹ mwẹ sẹ, ne imẹ ke na wa wẹ sẹ. Avbe iye boy, avbe iye boy, iye nọkhua, wa rre position ni, wa la, wa khama ima de egbiagia rre culture ọghe Ẹdo in the past. So wa gi ima rẹn, wa la. Yo, iye nọkhua, mi che gbuẹ, iye nọkhua. Iye nọkhua, mi che gbuẹ, hẹn. Iwẹ ima nẹ do, ma ẹmwẹ ọ gha vbe gbọ ni. Mẹ ka tọ ẹtẹ ghi mẹ nẹ ban na. Okay, mama boy, no wahala. Okay. Ivbi Igbo, ọ yan ashawo, ivbi Igbo. Ọ yan ashawo. Iye nọkhua, uwẹ kha na wẹ, ọta ni nọ ẹban, egbe rẹ culture ghi ma ni vbiẹ do. Ẹ rrọọ. Okay, okay. Ivbi Igbo yan, ivbi Igbo, ivbi Igbo, ivbi Calabar. See, owẹ vbe ne u vbe ta, ọkpa vbe wa wa nẹ vbọ o. So, edede wẹ, ẹgbọ ni, ẹre culture ghi ma o, wẹ ọba do e. Wẹ, okọ na ẹ. Ọ wẹ, I ma rẹn sha. Vbene irẹn ya, ọ wẹ te irẹn mwẹ wan, isẹn wan kpa kaka. Ọ wa mu otọ, and secondly, irẹn mwẹ nẹ. Emwi ẹmwẹ wa mwẹ mwẹ. Emwi biẹ ọre ke giẹ, iran ke gbe yọ ẹre. And Osanobua, uhunmwu ni ka ya fẹ, ọ khian to gbe iran. Emwi ne iran wẹ do re na, dọ ma nọ o, ọ gha ma ne iran, wẹ iran ma ye ke iran ma. Ẹ o, ẹ ma. Ẹ o, emwi nọ khian wa ladian wẹ nọ, wẹ iran hẹn ya sẹ fa yọ, because too much of everything is bad. Ẹ na ke ghe na ke ladian, but irẹn wẹ egbe do ya guan na nia, ẹdẹdẹgbe ọ ghi ya wẹ live video. Ọ gha ru ọru, ọ gha ru ọru, ọ gha ru ọru. Wa mu ẹdo wa gbe otọ, ekhue wa mu mẹ tẹn mwẹ. Ọ wa guan ekhue wa mu. Mẹ ma vbe họn vbe unu ivbi esan dẹ, ma họn vbe unu igbo dẹ, ma họn unu ivbi ẹvbo ọvbehe dẹ. Iran khian do zẹ ẹre ya ovbi eghọn. Because ovbi eghọn, ẹmwẹ ya ni irẹn unu ta nian, ovbi eghọn ẹ ya khian, ẹ ya khian understand. Iran khian gbe ye owa. This is how they are. Una wa bi iran ya ni wa do zẹ social media na, ivbi eghọn ya wa họn mwẹ gba. Iran ma wo ovbi Yoruba ọmọ. Ovbi Yoruba nọ ni, ovbi Yoruba do ma na, ivbi eghọn nọ. Ẹwẹn Yoruba ẹkhuẹ ni. Do vbiẹ dọ mwẹ, ẹ gha ye vberriọ. Ọ na wa mu onisan ladian ye nọkhua, onisan. Iruru, ọ na wa ladian. Ọdafẹn na wa ye obọ mu nẹ vbe social media. Ọdafẹn na mi na o. Ọ na ye obọ mu asa shi sẹgẹ. Ọ na ye obọ mu sa. Iye, aye, uza de, oko na ye zẹ vbe agbo. Wa do akọn na ghẹ fi gbẹ gira. Osanobua. Erha nọ akharha. Erha nọ akharha ni, erha wa rre evba. Ọ ma wẹ gbe kiẹn gbe, ighẹ ne iran si obalọ na yin egbe, ne ọ mu uhunmwu erha gbe kẹ. Na rẹn ghe ọ gberra wa vbe owa ne ọ ya wẹ content. Ẹ o. Ọ wa finish Ọnii ọmọ oya. Ọnii ọmọ oya, ọmọ sọnnọ. Ẹ o. Ọ ma ni do a bẹnu ne u guizi guan. Izi na ashawo ne ọ tie ebe da ne ọ tie nọ rua o. Erha ma na ikpa ban nia, ne police ya do ra mu erha ye ghan. Erha khian ye ghan na, erha ye ghan nẹ. Live video, bẹghe ya ladian, I suẹn wẹ live video, I ya mu erha ye ghan. Ọ wẹ, ekene evbavba na i ladian, do kha mwẹ yọ, ọ na viọ ẹbọ ya ladian, do kha mwẹ yọ, na ghẹ yọ ọmọ ya gbigbi ya gia. Emwi ne baba ya ru ma nẹ do egbe, ma nẹ do ese. Emwi ne ọ ya mu yi yi ma egbe. Ovbi ọkhan na tẹn nọ, ọ na tọn nẹ upside down yi ma obọ. Ọ wẹ na ghẹ gu ẹguan. PRS, wẹ kpalọ da mwẹ vbọ. Ne evbavba ya kha wẹ na ghẹ ba ashawo ni ne ọ ya tie ẹbọ ye ẹghẹ ni. I ma miẹn video ọkpa dẹ ikhu ima, kene avbe ashawo ni ne iran ladian do appreciate evbavba wẹ, evbavba wẹ ọ zẹ ghi ma i pay madam, ru wẹ si igho ni ma. I ma miẹn iran dẹ, evbavba ghi vbe fian nẹ, ọnii vbe gha opportunity ne iran eso na gbe rhie uhe ne iran rhie la ẹvbo wẹ, ma ghi ya sa na, ma ghi gha ru na, you know. So none of them have been able to come out to make a video to appreciate Ọba ghi ma. None of them. You know?